donc c'est merci à la du scooter. Alors tout bien. Ouais. Ah, c'est un convoi ça. Vespa Club Caminho Santiago de Portugal. Olha, Santiago é muito bem, muito bem. Olha, já fala português. É, mano. Hoje eu estou com você. Ok, t'as fait chaud ici aussi hein. T'as pas en table là. Ah ouais, sérieux?